MTV Crips Niklaus. Witajcie w mojej posiadłości. Przy tak pięknej pogodzie łostało ino jedno. Karnąć się kaś na kole. Koła, czy jak kto woli rowery, naszykowane, opony nabite. Można jechać. I przy tej okazji taki krótki, szybki, telefonem, bez hollywoodzkich, no może raczej bollywoodzkich efektów vlog. Kierujemy się do Tarnowskich Gór, a konkretnie do najstarszego miejsca w Tarnowskich Górach, z którego się w sumie wzięły Tarnowskie Góry, czyli Stare Tarnowice. A co tam? Zamek. Patrycja na czerwonym bydlaku, ja na niebieskim. Łącznie, pięknie łączymy się w barwy Polonii Bytom. Przypadek? Całkowity. No, moi drodzy, jak to mawiają, niezła paruwa, wariacie. Ale okoliczności przyrody, jak widzicie, są zatrważająco piękne, Patrycja, prawda? I jesteśmy... Gdzie jesteśmy? W każdym razie gdzieś pomiędzy Bytomiem a Tarnowskimi Górami. W drogę. Rezerwat przyrody Segiet, który to, by the way, o ile się nie mylę, wpisany jest na listę UNESCO. Także to nie są jakieś... O kurde. To nie są jakieś byle jakie drzewa. Są drzewa klasy światowej. Może się nie wywalę. Pięknie. Pięknie, ludzie. I to nie są to lasy amazońskie. Nie jest to Puszcza Kampinoska. Nie jest to bla bla bla. To jest, proszę, Górny Śląsk, pogranicze bytomsko-tarnogórskie. Patrycja. Jakże leśnie. Jakże pięknie. 300 metrów, skręć w lewo. Skręć w lewo. Jakże duszno. Co teraz? O, tego tu miało nie być. Karwasz, barawasz. Właśnie przed chwilą zrobiłem taką pozę z rowerem, że nawet nie potrafię jej powtórzyć. W każdym razie tak się uderzyłem w jajo, że z tej mąki już chleba może nie być w przyszłości. Kurde, Paty, dziwna ta trasa trochę. Jakieś doły, jakieś leje, jakieś wąwozy. Kurde, to tu chyba tych zagubionych kręcili jednak. O kurde, tropikalny klimat. Wszystko się zgadza. Brakuje tylko czarnego dymu złowieszczego. Kurde, bele. Tropikana. O, chwilę temu udało się wjechać do Starych Tarnowic. Przed nami jeszcze, Patrycja, ile? 2,7 km. Wszędzie po drodze mijamy jakieś budowy. Wszędzie ludzie stawiają domy i to miejscami takie, że normalnie Los Angeles, temperatura i klimat sprawia, że człowiek topi się jak przysłowiowa gęś. Proszę, mówiłem, Los Angeles, Miami i Szkoła Magii i Czarodziejstwa w Starych Tarnowicach. No, ciekawe. Rzeczywiście jest zamek. Szkoła Magii i Czarodziejstwa. Jakby ktoś się chciał pouczyć magii i czarodziejstwa. Atrakcje turystyczne Tarnowskich Gór. O, jest ich tu dużo. To czytałem przez długi czas, było bardzo zaniedbane. I potem właśnie państwo Smolosz to kupili i elegancko odremontowali. No, jak widać, chyba zrobili robotę bardzo dobrą. Tu sobie można, proszę, w cieniu, pod laubą, elegancko, w ogrodzie. Proszę. Następne budynki tutaj są odnawiane, adaptowane. Tu, proszę, siłownia jakaś się kroi. Tu się można pohotelować w 4 gwiazdkach. No i w takich okolicznościach przyrodniczo-architektonicznych można, prawda, bezalkoholowe, ale mam długą rękę, spożyć. Patrycja, Benz. Ależ smaczy. Wspaniale. Źródełko jest grane. Tutaj grillek odpalany może być. No pięknie, pięknie, no pięknie. Trzeba by kiedyś tu przyjechać na jakieś umówione zwiedzanie tego miejsca, bo no naprawdę jest tutaj jakby zjawiskowo. No to cóż,
Trzeba wrócić. Miała być trasa, na której będzie mało podjazdów. Wydaje mi się, że Google trochę scyganiło, ale za to proszę. Tu jeszcze przeszłość miesza się z teraźniejszością. Pięknie. Przed chwilą zamek, teraz znów rezerwat przyrody Segiet. Piękny. Popatrzcie na ten drzewostan. Jakże potężne, jakże monumentalne. Tu przed wiekami coś tam się działo. Tu być może sam Steven Spielberg kręcił ujęcia do filmu o pradawnych gadach Jurassic Park. Macie to u siebie, macie to, nie macie tego. Na puentę tej naszej małej, skromnej wycieczki kot, który w tym czasie leżał w domu i spał. Łatka, tak było? Było tak, albo tak nie było. Jako że internet kocha koty, dajcie łapkę w górę za kota. No.